Oh, Romeo, Romeo, ¿por qué eres tú, Romeo? Reniega a tu padre y renuncia a tu nombre. Si no quieres, júrame solamente que me amas y dejaré de ser yo Capuleto. Solo tu nombre es mi enemigo, pues tú eres solo tú y no Montesco. ¿Qué es Montesco? No es mano, pie, ni brazo. No es rostro, ni parte alguna que un hombre pudiera formar. Oh, sé otro nombre. Era un nombre que hay. Aunque tuviera otro nombre, la flor que llamamos rosa, igual fragante perfume exhalaría. Aunque Romeo así no se llamara, seguiría poseyendo, sin tal título, las raras perfecciones que posee. Así que, Romeo, deshazte de ese nombre que de ti no forma parte, y a cambio de eso, tómame a mí toda.